Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Mungchying Up Hkang Dap Immigration Makan Dap kaw nna lit la hpaw sharin ai masai yan 13 Immigration jawng yu hpawng hpe July shata 27 ya shani hkying 9 aten hta Alan Bum Hpung Wa Ning Awn Gawng Nu kaw galaw la lu sai re. Immigration jawng hpaw sharin ai lam gaw masha pru shang gawn hkang ai lam hpe Wunpawng amyu sha ni chye na hkawn hkrang lu hkra, tatu hkrang shapraw woi awn lu na matu hte, maigan masha ni hte mungdan masha ni hpe jen jep ai lam hta immigration tara hte maren jen jep lu na matu yaw shada let hpaw sharin ai re hpe chye lu ai. Jawng yu hpawng hta jawng yu sai jawng ma ni marai 52 rai nna, Mungchying Up Hkang Dap DGA ningtau lahkam, Salang Kaba Hpunggan Zau Gun kaw nna, jawng yu mungga shaga ai. Laknak hte hpyen hte sha, amyu sha lam yan hte hkau hkam ai n re, n rai nga ya na zawn rai, immigration nga ni anhte ra hkam dap, hkam dap ni gaw, tara upde up lu hkra, tara upde hte anhte ginra, anhte mungdan hte, anhte amyu sha ni hte ndai hku na, jum tek sa wa ai lam re, ang ai magam hku sa ai, apu amu nna sha e, hti rai na, kang kang ta ta rai na, hkungli galaw na, shakut na wa hte yawng hta, re, magam hkungli galaw sa wa lam hta, madung gaw, anhte mung tsaw myit, mung tsaw myit hte myit marai hte ngang ngang kang kang rai nna, amyu sha rawt malan magam rit hta, myit magam gun nnan sing rai nga ai, sat yan 13 immigration jawng yu ai, anhte a myit gun, magam gun hte, gun jaw shatsam let ai. Hpawng lamang hta magam dap, makan dap shagu na salang ni, sa du shang lawm ai hte galaw la lu sai rai nna, laika ningtawn ai jawng ma ni hte jawng lung ladaw laman, immigration makan dap kata, chye ging chye mai ai ginhpan ni hpe sa du sharin ya ai, sara sara num ni hpe mung chyeju dum kumhpa jaw shagrau ai lam galaw sai re. Masai yan 13 immigration jawng hpe, lai wa sai April shata praw 6 ya shani kaw nna,